Kapakapa, kapakapa, kapakapa. Preview. Sakay Pangasinan pampauli-ulit. Ha? Pangasinan niya pauli-ulit. Baom, baom. Gabi human na salita ah. Isang Pangasinan ngang paulit-ulit. Ano? Pangasinan niya paulit-ulit. Ano po yan? Pangasinan niya paulit-ulit. Anong Pangasinan ng paulit-ulit? Isang salitang Pangasinan na paulit-ulit. Word. Ay, isang word. Ul-ul, kanto. Baga-baga. Ano? Hindi ko. Baga-baga. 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 Isang Pangasinan na paulit-ulit nga, ma'am. Baga-baga. Ano yun ay? Sa Tagalog. Kite. Ay, Tagalog. Ano ba sa... Saranggola. Talino. Talino. Ayan. Sakipan aral mo Pangasinan. Ito kasi oy. Ngala-ngala. Ito man dyan Tagalog. Ano? Gums? Ba? Ay, wali. Bobo Tagalog. Ano yung lalamunan? Grabe. Thank you, thank you. Thank you po. Isang Pangasinan word nga na paulit-ulit. Hararata. Hararata. Isang malalim na nga na Pangasinan word. Ligaya Pangasinan word nga na paulit-ulit. Pangasinan na pauli-uli is kutit-kutit tas bao-bao. Ma'am, mga itarkipes sa kaya Pangasinan word ya paulit-ulit. Kapakapa, kapakapa, kapakapa. Thank you, thank you.